Dzień dobry. Dzień dobry, witamy serdecznie. Właśnie opuszczamy nasz nocleg. Lecimy sobie do świątyni Wat Po. I mamy tam w sumie 20 minut z buta, więc nie jest źle. Jeszcze muszę iść do państwa właścicieli, ponieważ poprosiłem wczoraj o ładowanie baterii. Chciałem kupić ładowarkę i dalej mam problem z kupieniem ładowarki i znalezieniem takiego sklepu. A potrzebuję dokładnie takiej ładowarki, więc teraz szybka podmiana baterii i lecimy dalej. Baterie wymienione. Tutaj ołtarze i kapliczki w naszym guest house'ie. Tutaj sobie pływają rybki przepiękne. Także Lecimy zwiedzać świątynię. Dzisiaj mamy chyba pierwszy aż tak słoneczny dzień. Są chmury, ale czuć, że temperatura dzisiaj będzie maksymalna. no jest cieplej jak zaczynamy niż ostatnio jak byliśmy, więc myślę, że będzie dzisiaj dogrzewało. No ale zastosujemy taką taktykę, że po prostu koło południa, bo jest godzina koło 10 u nas, po prostu za jakieś 2-3 godziny zwiniemy się na chwilę na chatę, no i będziemy odpoczywać, nie? A wyjdziemy gdzieś po 15 na przykład. Bo to nie ma sensu, człowiek wtedy czuje się zmęczony momentalnie. To nie jest tak jak u nas, że grzeje, schowasz się do cienia i spoko, tylko w takim mieście, gdzie wszędzie jest kostka, beton i asfalt, no to kurczę, nie ma się nawet gdzie schować przed tym gorącem. A z drugiej strony to gorąco też nam dało popalić, bo zupełnie przestawiliśmy nasz tryb spania. Jak zazwyczaj chodzimy wcześniej spać i wcześniej wstajemy. Tak tutaj chodzimy spać po północy, koło północy i wstajemy już bliżej 9, bo nie jesteśmy w stanie wstać wcześniej. Dokładnie, ale przez to bardzo fajnie się zasypia, bo już jest chłodniej, nie? Chłodniej to mam na myśli tak bliżej 28 stopni, a nie 30 paru, nie? Dotarliśmy już do świątyni i szukamy właśnie wejścia. Cena powinna wynosić 100 batów za wejście. Zobaczymy, czy się nic nie zmieniło w tym temacie. Dokładnie tak, oczywiście dojechaliśmy tu naszym ulubionym transportem, czyli autobusem. Ale z klimatyzacją. To jest po prostu wybitne. Jak weźmiecie Graba, weźmiecie tuk-tuka czy cokolwiek innego, co po prostu wożą nas na świeżym powietrzu, to nigdzie nie ma tak jak w autobusie, który ma klimkę. To jest. I plus ten klimat, ten autobus wygląda jakby nie mógł mieć klimatyzacji, a on ją ma. I właśnie dotarliśmy, jednak cena się zmieniła i po pandemii jest to 200 batów. Grzesiek poszedł kupić nam właśnie bilety. Pokaż, jak wyglądają bilety. Zapłaciliśmy 400 batów za 2 osoby i tak wyglądają bilety do świątyni. No, bilet jak bilet, ale tutaj widzę, że jest napisane, że możemy dostać 1 butelkę wody nearby recycling Buddha, czyli gdzieś tutaj tą wodę sobie zaraz odbierzemy. Właśnie ciekawe jest bardzo to, że w świątyniach często dają butelkę wody. Jak byliśmy w Wat Arum, też dostaliśmy butelkę wody. I jak widać, tutaj też są szaty, więc jeśli nie macie swojego stroju, to jest strój do wypożyczenia, takie spódnice, jakieś narzutki. Ja tym razem się przygotowałam, bo po prostu wiedziałam, że idziemy do świątyni. Pierwsza ciekawostka o świątyni to to, że została wybudowana między 1688 a 1708 rokiem i w 1801 bądź 3 roku została odnowiona. Kolejna ciekawostka to cała świątynia zajmuje 80 000 metrów.
w zasadzie cały kompleks świątyń, budynków, wszystkich rzeczy, które się tutaj znajdują. Okej, mamy QR koda i spróbujemy odebrać naszą wodę. Jest i ona. Mamy butelkę wody, zeskanowaliśmy kod. I mamy 2 butelki wody. Znajdujemy się przed główną świątynią i do świątyni nie wchodzi się w butach, ale też nie ma specjalnego miejsca na buty, więc są takie siatki, do których po prostu wkładamy nasze buty i zabieramy ze sobą. Znajdujemy się przy pomniku Wielkiego Buddy. Sam pomnik mierzy 46 metrów długości i jest wysoki na 15 metrów. Pomnik zbudowany jest z cegły i pokryty cienką warstwą złota. Właśnie znajdujemy się przy stopach leżącego Buddy i jak widzicie za mną, na obu stopach jest 108 wizerunków Buddy, który jest w stanie nirwany. Tuż obok leżącego Buddy znajdują się miseczki, do których wrzucamy 108 monet. Ma to nam przynieść pomyślność. Dotarliśmy do miejsca, w którym można właśnie takie monety otrzymać i trzeba zapłacić za jeden kubeczek 20 batów. No i one są, tak myślę, zbierane potem z całego dnia i ktoś po prostu wrzuca. Jestem pewien, że nie ma tu we wszystkich kubeczkach 108 z prostego powodu, bo robią to ludzie i nie rozdzielają tego roboty, więc jest duża szansa, że ktoś po prostu da albo 106, albo 107, albo 110. Asia właśnie wrzuca monety do pojemników. Właśnie znajdujemy się przy centrum masażu i masaż jest wykonywany przez mnichów. 30 minut jeszcze niedawno kosztowało 280? 260 batów. Zobaczymy, jaka cena jest dzisiaj. Cena się trochę zmieniła. Tutaj mamy jedno łóżeczko, tu jest drugie łóżeczko. Zapłaciliśmy za wszystko 320 batów na osobę, więc nie jest źle, a relacje zdamy później. Tutaj się cały masaż odbywał. Asia już dostała wodę. Jesteśmy już po masażu i ja mogę powiedzieć tylko jedną rzecz. Mega warto. Jeśli będziecie w tej świątyni, warto tutaj zajrzeć, warto skorzystać z tego masażu, ponieważ ja jestem osobiście mega zadowolony. Pan uciskał takie punkty, w których, że tak powiem, bardzo bolało i on też czuł, że jak jest mega napięcie, to powtarzał to, nie? Więc to nie jest przypadkowa osoba, która robi wam masaż, tylko ktoś, kto naprawdę się
na tym dobrze zna. Jak widzieliście, co pokazałem przy samym wejściu, jest cennik. Cennik się zaktualizował. W chwili obecnej kosztuje taki masaż 320 batów od osoby, czyli zapłaciliśmy 640 batów. Tutaj się Wam gdzieś pojawi, ile to jest złotych. Także myślę, że za 2 osoby, za 30 minut naprawdę profesjonalnego masażu po prostu warto. Bo ja się czuję tak zrelaksowany, że w sumie mi się już nie chce nigdzie dalej iść. I jeszcze bym sobie taką godzinkę wziął i zostałbym cały wymasowany, ale lecimy dalej, bo też trzeba jeszcze zobaczyć dzisiaj co najmniej jedno interesujące nas miejsce. Co do masażu, to masaż jest wykonywany w ubraniach, ale jeśli jesteście kobietą i macie spódnicę, to dostajecie takie spodnie specjalne, które ubieracie po prostu na swoją spódnicę. I faktycznie masaż jest intensywny, mogę to potwierdzić, bo wszystkie punkty, które wiem, że mam spięte, zostały wymasowane i ta czynność też była powtarzana cały czas. Ja powiem jeszcze jedną rzecz, że w zasadzie po każdym masażu, po każdej osobie jest wymieniane prześcieradło. Także i to robią to mnisi, wymieniają je od razu, także przychodzimy na świeże. Tak wygląda tutaj toaleta. Jest klimatyzowana. Są tutaj toje. No i pyk. Jesteśmy tutaj. Nie ma papieru nigdzie. Są po prostu takie rączki z wodą, gdzie się po prostu myjemy na miejscu i wychodzimy tak. Niedaleko toalet jest jedna bardzo dobra miejscówka do napełnienia sobie wody. Warto jest o tym pamiętać. Dostajemy tutaj małą buteleczkę wody, którą widzieliście wcześniej, jak odbieraliśmy poprzez QR kod i automat, ale my nosimy cały czas ze sobą takie 2 butelki wody, żeby właśnie w takich miejscach mieć swoją i móc ją napełnić, bo tamte już wyrzuciliśmy. Także pamiętajcie, że woda tu jest bardzo ważna. My zjedliśmy dzisiaj po jednym bananie, jest godzina 1 i ja dopiero zaczynam się czuć lekko głodny. Moi drodzy, jeśli będziecie w Bangkoku, miejsce, ja bym rzekł, obowiązkowe. Jest tu tak cudownie, atmosfera w ogóle tutaj na całym obiekcie tej świątyni to jest taki spokój, cisza, szacunek. Jest tutaj po prostu niesamowicie. Ten masaż jeszcze dodatkowo nas tak wychillował, że ja się tego nie spodziewałem. Wiedziałem, że masaż ogólnie już kilka razy byłem na masażach, więc wiem, że jest to całkiem dobre przeżycie. Jednak tutaj miało to swój charakter, miało to taką swoją moc, tak bym to mógł nazwać. Ale polecamy nie iść najpierw na masaż, tylko pozwiedzać sobie troszeczkę i dopiero później pójść na masaż, bo to będzie zupełnie inne doświadczenie, zwiedzanie już po i może Wam się nie chcieć, bo już będziecie tak wychillowani. Dokładnie. Masaż na samym końcu i wtedy prosto do wyjścia, a całość sobie zrobić wcześniej. I mega polecamy zrobić to jednak rano. Świątynia
tydzień temu padła informacja, że zostały zaktualizowane godziny, jest czynna od godziny 8, więc polecam jednak 8, bo my teraz jest już mega gorąco. 13, już tak grzeje od tego chodnika, że na ten moment uciekamy stąd i czas na jakiegoś odtaja.